Ulit. Oh, okay na. Hi muna. Hi. Hi ka. Hi. Ulit. Kita ko. Wow. Ah. Kita ko. Na, okay na. Ah. Hindi kita kuha. Dito ko. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? No. Gawan to. No. Happy birthday, Ate! May 28 pa. January ano pa eh. January 4. Sige. May 25 na to. May 28 yung birthday ni ate eh. Ah, Ay, puter. happy birthday, Ate! Happy birthday, Papa! Happy birthday, Ate! Guys, look. Happy birthday, Ate! Masya ba tamaan ka? Oh. Sino? Sorry. Sino? Sorry. Sino? Ha? Ang liit mo. Tingnan mo. Hanggang dito ka lang. Straight ka lang, straight. Tingnan mo kay ate. Tingin ka kay ate. Oh, ganito ka lang. Sasha, ganito ka lang oh. Sasha, look. Ganito ka lang. Ito ka kasi. Hey there. Ay, de. Ay, daddy. Ay, aray ko. Happy birthday, Ate! Happy birthday, Ate! Namasaya siya. Happy birthday, Ate! Happy